Kristiine tegevuskeskusel oli ammu plaanis siin Energia tänaval aeda rajada kas lehtla või kuidagi muuta seda aeda, et saaks rohkem kasutada. Aga kuna ei olnud varem vahendeid selleks, siis see mõte jäigi ootele. Selle aasta alguses tekkis võimalus kirjutada projekt, et taotleda vahendeid selleks, et oma aeda muuta. Ja kui suvel oli võimalus, siis korraldasime talgupäeva, kus nii lastepäevakeskuse lapsed kui siit Energia tänava eakad kõik koos ja kõik meie töötajad ehitasid kasvuhoone, peenrad ja kompostimise kastid ja kõik nii nooremad vanemaid kui vanemad nooremaid said õpetada ja kõik töötasid üheskoos. Ja varem oli meile oli annetatud taimi ja ka meie oma töötajad tõid oma kodudest ja suvilatest taimi, mida saaks siia istutada ühiselt. Ja selle sügise jooksul me oleme siia veel neid taimi juurde pannud. Inimesed käivad istumas, kohvi joomas, lilli vaatamas. Ja praegu ongi plaan, et me veel tänagi istutame mõned taimed, mis hakkavad kevadel õitsema, on siin tulbid, on meil pandud ka mõned taliküüslaugud ja järgmisel aastal ongi meil plaan edasi tegeleda selle aiaga ja istuda siin, vaadata ühiselt. Inimesed käivad ja rohivad siin ja hoolitsevad ja korjavad lehti. Samuti on meil see kompostimise kast, just et õpetada ka vanematele inimestele, kuidas käib biolagunevate jäätmete sorteerimine ja taaskasutamine, et me saaksime siin oma kompostmulda. Ja juba saime ka esimesed saagid, meil on oma piparmündist tehtud teed, meil on olnud ka siin juba maasikaid ja meil ongi see plaan, et ka järgmisel aastal saaksime siit nii teed kui maasikaid kui ka lilleilu. Ja samuti siin käivad ka juhendatud päevategevuse tunnid, kus istutakse siin koos ja tehakse ühiseid tegevusi. Kuna sel aastal enam ei jõudnud, siis me ostsime ka spetsiaalsed kastid, kuhu sai istutada maitsetaimi meie rõdudele, nii et meil on ka rõdul praegu kasvavad veel mõned maitsetaimed. Ja plaanime ka uuel aastal nii rediseid kui ka mitmesuguseid muid taimi siin ise veel kasvatada.